Osmanlı'da kediler sadece sevilen hayvanlar değildi. Aynı zamanda devlet güvencesi altındaydılar. Konuya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sokakta gördüğünüz bir kedi sahipsiz sayılmazdı. Çünkü sahibi devletti. Osmanlı arşivlerinde sadece kedilerin beslenmesi için kurulmuş vakıflar vardır. Camilerde ve medreselerde kediler için özel mama dağıtılırdı. Hasta kediler tedavi edilir, onlara zarar verenler kadı huzurunda yargılanırdı. Bugün İstanbul'da sokak kedilerinin olması tesadüf değil. Bu şehirde kediler yüzyıllardır kurumsal bir mirastır. Düşüncelerinizi yorumlarda bizlerle paylaşabilirsiniz.